Toi qui t'es oublié dans ce tombeau mouvant, c'est à moi que je parle et mon double me tue. Dans l'air, statue de sel, et dans l'eau, bulle, lorsque le ciel sera mêlé à l'océan, le sel dans l'eau partout, sans membres distingués, et sans cœur et sans nom, étendu, est-ce moi? Est-ce toi? La bulle a l'air rendue, sans peau, sans d'argent? Une voix derrière la nôtre, pour vider toutes les larmes d'un seul coup, et ni moi, ni toi, attention. La bouche aurait mangé, l'oreille, la voix verra. Je suis mort parce que je n'ai pas le désir. Je n'ai pas le désir parce que je crois posséder. Je crois posséder parce que je n'essaie pas de donner. Essayant de donner, on voit qu'on n'a rien. Voyant qu'on n'a rien, on essaie de se donner. Essayant de se donner, on voit qu'on n'est rien. Voyant qu'on n'est rien, on désire devenir. Désirant devenir, on vit. Je vais faire un poème sur la guerre. Ça ne sera peut-être pas un vrai poème, mais ça sera une vraie guerre. Ça ne sera pas un vrai poème parce que le vrai poète, s'il était ici et si le bruit se répandait parmi la foule qu'il a là parlé, alors un grand silence se ferait, un silence gros de 1000 tonnerres. Visible, nous le verrions, le poète. Voyant, il nous verrait et nous parlerions dans nos pauvres ombres. Nous lui en voudrions d'être si réels, nous les malingres, les gênés, les tout-choses. Il serait ici plein à craquer des 1000 tonnerres et de la multitude des ennemis qui le contient, car il les contient et les contente quand il veut, incandescent de leur douleur et de sacrée colère, et pourtant tranquille comme un artificier. Ce que je vais faire ne sera pas un vrai poème poétique de poète, car si le mot « guerre » était dit dans un vrai poème, alors la guerre, la vraie guerre dont parlerait le vrai poète, la guerre sans merci, la guerre sans compromis, s'allumerait définitivement dans le dedans de nos cœurs. Car dans un vrai poème, les mots portent leurs choses. Mais ça ne sera pas non plus discours philosophique, car pour être philosophe, pour aimer la vérité plus que soi-même, il faut être mort à l'erreur, il faut avoir tué les traîtres complaisances du rêve et de l'illusion commode, et cela, c'est le but et la fin de la guerre, et la guerre est à peine commencée, il y a encore des traîtres à démasquer. Et ce ne sera pas non plus œuvre de science, car pour être savant, pour voir et aimer les choses telles qu'elles sont, il faut être soi-même et aimer se voir tel qu'on est. Il faut avoir brisé les miroirs menteurs, et cela c'est le but et la fin de la guerre. Et la guerre est à peine commencée, il y a encore des masques à arracher. Et ça ne sera pas non plus un chant enthousiaste, car l'enthousiasme est stable quand le Dieu s'est dressé, quand les ennemis ne sont plus que des forces sans forme, quand le tintamarre de guerre teinte à tout casser, et la guerre est à peine commencée. Nous n'avons pas encore jeté au feu notre literie. Vous devinez maintenant de quelle guerre je veux parler? Des autres guerres, celles que l'on subit, je ne parlerai pas. Si j'en parlais, ce serait de la littérature ordinaire, un substitut, un à défaut, une excuse, comme il m'est arrivé d'employer le mot « terrible », alors que je n'avais pas la chair de poule. Comme j'ai employé l'expression « crever de faim », alors que je n'en étais pas arrivé à voler aux étalages. Comme j'ai parlé de folie avant d'avoir tenté de regarder l'infini par le trou de la serrure. Comme c'est notre grande maladie de parler pour ne rien voir. Ai-je donc le droit de parler de cette autre guerre, alors qu'elle n'est peut-être pas irrémédiablement allumée en moi, alors que j'en suis encore aux escarmouches? Certes, j'en ai rarement le droit, mais rarement
Le droit, cela veut dire aussi quelquefois le devoir, et surtout le besoin, car je n'aurai jamais trop d'alliés. J'essaierai donc de parler de la guerre sainte. Puisse-t-elle éclater d'une façon irréparable. Elle s'allume bien de temps en temps, ce n'est jamais pour très longtemps. Au premier semblant de victoire, je m'admire triompher, et je fais le généreux, et je pactise avec l'ennemi. Il y a des traites dans la maison, mais ils ont des mines d'amis. Ce serait déplaisant de les démasquer. Ils ont leur place au coin du feu, leur fauteuil et leurs pantoufles, et ils viennent quand je somnole, en m'offrant un compliment, une histoire palpitante, des friandises. Ils parlent à la première personne. C'est ma voix que j'entends, que je crois entendre. C'est ma voix que je crois émettre. Je suis, je sais, je veux. Mensonge. Mensonge greffé sur ma chair abcès qui me crie « Ne nous crève pas, nous sommes du même sang. » Pustule qui pleurniche. Nous sommes ton seul bien, ton seul ornement. Continue donc à nous nourrir, il ne t'en coûte pas tellement. Et ils sont nombreux, ils sont charmants, ils sont pitoyables, ils sont arrogants, ils font du chantage, ils se coalisent, ils ne respectent rien, rien de vrai, je veux dire, car devant tout le reste, ils sont tourbillonnés de respect. C'est grâce à eux que je fais figure, ce sont eux qui occupent la place et tiennent les clés de l'armoire au masque. Nous t'habillons, sans nous, comment te présenterais-tu dans le beau monde ? Moi, je sais dire à peine quelques mots, et encore, ce sont plutôt des vagissements, tandis qu'eux, ils savent même écrire. Il y en a toujours un dans ma bouche qui guette mes paroles quand je voudrais parler et parle à ma place avec les mêmes mots. Et c'est grâce à lui qu'on me considère et qu'on me trouve intelligent. Mais ceux qui savent ne s'y trompent pas. Puissais-je entendre ceux qui savent ? Ces fantômes me volent tout. Nous te protégeons, nous t'exprimons, nous te faisons valoir et tu veux nous assassiner. Mais c'est toi-même que tu déchires quand tu nous rabroues, nous, tes bons amis. Et la sale pitié avec ses tiédeurs vient m'affaiblir. Contre vous, fantômes, toute la lumière. Contre vous, la guerre à outrance. Nulle pitié, nulle tolérance, un seul droit, le droit du plus être. Ils se sentent repérés, ils font les conciliants. En effet, c'est toi le maître, mais qu'est-ce qu'un maître sans serviteur ? Garde-nous à nos modestes places, nous promettons de t'aider. Tiens, par exemple, figure-toi que tu veuilles écrire un poème. Comment ferais-tu sans nous ? Noyer la jolie peau, paix qu'on me propose. Fermer les yeux pour ne pas voir le crime. S'agiter du matin au soir pour ne pas voir la mort, toujours béante. Se croire victorieux avant d'avoir lutté. Paix de mensonges, s'accommoder de ses lâchetés, puisque tout le monde s'en accommode. Paix de vaincu, un peu de crasse, un peu d'ivrognerie, un peu de blasphème, sous des mots d'esprit, un peu de paresse, un peu de rêverie, et même beaucoup, si l'on est artiste, avec autour toute une boutique de confiserie, de belles paroles. Voilà la paix qu'on nous propose, paix de vendu. Vous savez maintenant que je veux parler de la guerre sainte. Celui qui a déclaré cette guerre en lui est en paix avec ses semblables, et bien qu'il soit tout entier le champ de la plus violente bataille, au-dedans du dedans de lui-même règne une paix plus active que toutes les guerres. Et plus règne la paix au-dedans du dedans, dans le silence et la solitude centrale, plus fait rage la guerre contre le tumulte des mensonges et l'innombrable illusion. Dans ce vaste silence, bardé de cris de guerre, caché du dehors par le fuyant mirage du temps, l'éternel vainqueur entend les voix d'autres silences. Seul, ayant dissous l'illusion de n'être pas seul, seul, il n'est plus seul à être seul. Et moi qui n'ai d'autre arme que la parole, moi qui n'ai d'autre monnaie que les mots, parlerai-je ? Je parlerai pour m'appeler à la guerre sainte. Je parlerai pour dénoncer les traîtres que j'ai nourris.
Je parlerai pour que mes paroles fassent honte à mes actions, jusqu'au jour où une paix cuirassée de tonnerre régnera dans la chambre de l'Éternel vainqueur. Oui, à demain. À demain. Au revoir, Bouddha. Au revoir. Beaucoup d'être Merci, venu. c'était super. Merci. Merci. Merci beaucoup. Vraiment, Ouais, vraiment. Vraiment, merci. grand plaisir. Trop bien, quoi. Merci beaucoup. Merci à vous. Bonne Bonne soirée. Au revoir.